2023 Bisani May talni shibino Jora kolog romai Manipur hastewo meiti bosongte kuki bosongni bisingo Kwbang Nanglaimani langma bori laika ashukno tai cengdropni puila hatiwono khorok sni kuki bosongni tai khorokchi meitei bosangrok langma borikha tei 60,000 lukurok ebake saidok lukurok ajorawo tongthaiya karibo makhar laika lekhawi kulpayake Kristo tongkatharo tongnai rokni haya katharbo sebai soksabai ribaimani nukjaka te buri busarokbo asno romfrewi butharjakbaimani fiaba bisisa talthamhai lai tongibo tabuksak Jora tongkachang Ungkha Manipur haste salkathang kathangno haike silai kogoi urnanglaikha oro kebol langmada jokha abole Thaklaimanyakho tabuksak Jora o mangplio norok nuguiro mankhana naimothangrok tongkosong lukurokni sakabo bahaike silai bithi saklaimani baratha kotoni ya phango achukjagrok tangai tabuksak Jora mungsa kok paisugriwai thamagoi ria angmani kalai